Grazie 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 Maria Maria Vede 4 Vida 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 Siamo Siamo Papà Papà! Per il mio amore che fanno i lavori! E' un po' più felice! Tant'avevo frutta nei fotografi! E' un po' più felice! E' un po' più felice! E' un po' più felice! Maria! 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 Un chido all'arresto! Cappatore! Cappatore! Capp! Già! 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 Già la andrea, già la andrea, Già la andrea, già l'anderandela! Chià la vei, chià la vei... Chià! Chià! Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno a tutti.